Borsing Teron ahin pen Hongkram jutang ateran atum aphan choi lapen sandal kerap kepajirdun. Ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji adim EM Lunsing Teron pen kahumridam. Ahavartin along sitame ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon ason thakthaksi Rongkhang ahavar along ta ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponsi Hongkram jutang ateran atum pen sitame khei jutang jubat nim rokom do pu mathasi ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon along alir acham kipidunji aphan barpon tanglo. Labangso Hongkram jutang aterang atum pen sitame khei aphan kachinghon pen kachepadedunji pu kebar thekdunlongsi Hongkram along kedo inut khei aphan kachinghonpik Borsing Teron ahin pen sitame amethang jongjung akhi adat pen Hongkram jutang ateran atum aphan choi lapen sandal ahui kerap kepajirdun. Akhi adat dumuchot ahem ariso ejang atum abangke non ason havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along jutang jubat kepangchoji pu along kachetudun ing-arveng asonsi thekponlong. Bonta kedukdet ahem ariso ejang atum ke non asonson Karbi Riso Nimso Rong Aje along jutang jubat kepangchoji pu along penang an ongdung atum kachetudun atumsi thekponlong. Karbi akhei aphan kaike amat sitame Karbi ajutang kepangrengverji pindeng sumpot anusi kepangchoponji labang ke non ove kimi atum aridengsi dolo. Lasi non asonson labangso Karbi havar Riso Nimso Rong Aje along abangke un-an pen sitame ove kimi atum ta cherap chetudun pen labangso anusi kepangchodun akenangsot do pusi Borsing Teron pen pherangke athengno ningjepon. Thekponlong lasi kopi ajoinesi nangli labangso choi lapen sandal kerondun-iklo? Than thik an pachini-ik tha to. Neli ladak Hongkram unit ateran atum aphan, je ilitum ladak sob keboi osomar saide, keboi kesung osomar saide nelitum lasi alanglitum aphan ne kapangrum ta along kapangrum along neli along nangchedondun kechat ajoine. Laso ajoinesi neli alanglitum aphan choi lapen sandal lahai ajat jat apharmu neli cheronpo kachinghon pen. Bangso keronpon abangke nangli ahin pen jongjung akhi adat pen ma mate kaprek pine party pen tangka tong lapuson keron-iklo? Lake neli ahin jongjung atangka pen neli khi pensi neli alanglitum aphan neli ning kethe je Karbi jutang jubat je nim rokom pachana laso abangphu laso apotsi neli alanglitum aphan an chinghon do, lasi choi lahai neli ta cheronbomlo. Sabun jangthu ta lapen ako ladak ke ilitum Karbi jutang along ke ilitum keboi osomar atum ansi, keboi osomar atum ansi ilitum jutang aphan inghonchot lapen jutang aphan ilitum pachan thekchot ba pachanchot lapen ilitum pen akaprek kedo kedo ba alangtum pangchot abangphu atum ke alangtum ke la jutang apharman puke chini abang komrelo pusi neli ahin pen ke kamatha. Tangte nangli non hejong ipu hala domuchet mate plangmuchet atum abangke jutang aphan nangchinghon unde pu nangli kipu alamthe abangke kopi ajoine pensi nangli lapuson pu-ik longpo? Ate bang non nelitum akai lo pen nelitum dak Hongkram a-unit along amatsi neli chipuji. Je non ason ajutang ke aning kangsam pen je lahai osomar atum nelitum kandun thekthe, lundun thekthe pu ajoine pen setame alanglitum to kanlo, kandunlo, jatlo, chepatedunlo setame nelitum ahin pen ba alanglitum ahin pen sekai si nangkipidunji ajakong avedet, laso ajoinesi neli pu nangkoklo. Hongkram jutang ateran atum aphan Borsing Teron ahin pen alangli methang akhi adat pen Hongkram jutang ateran atum aphan sandal lapen choi ahui kerap kepajirdun thek apot Hongkram jutang aterak Jirsong Timung ahin pen Borsing Teron aphan kechoro pajirpon. News report, Longki Rongpi Hongkram, Karbi Longri Abirta. La Hongkram jutang terang mate kan rapet don rapet, jirpo jirpi mate korte ingjir kedon atum pen nelitum kadokave ning kangsam kardom kehai Borsing Teron aphan pajirlo, kardom. Lapen nelitum la Hongkram jutang terang pen kan rapet don rapet korte ingjir atum pen rong ingtung mate jong ingtung akehai Borsing Teron aphan ilitum along lapuson jakong orang nangpidun mate ason son hormu sitame nangkipidun apot ilitum Hongkram jutang terang pen kurvangthu pajirlo. Ingdeng 30 Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji adim Rasinja Aklam lapen Den Arong Pathu Aklam along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen Phre niphai 2 arni kahumri dam pen kerap pajir tekang. Tirikam amei atum aphan lakh 1 atangka kerap pajir pon. Lapen lakha krepho Mahamaya constituency pen kachepatedunji aterang atum aphan sitame kerap pajir tekang. Lapen kaprek kaprek kasonsepon ason amung Guti arong kevang, Rasinja akumlin, lapen PWD IB jutang amaro, lapen Kiling Arnam akumlin along an sitame humri dam. Tripur Waison Teron Dokmoka, Karbi Longri Abirta. Very good. Oh. Pita Mahatma Gandhi Jayanti pini ke, lasi laso arni lethot pini dak Karbi Anglong sitame long 26 constituency sitame kai ason thakthak ningkan isi zonal festival do. Lasi pini kechengsi arni lo. Lasi laso kechengsi arni through nanglitum media ahin pen sitame neli lang 26 homosti along a zonal tin aphan ta neli ahin pen hirjume lapen kardom pajirlo. Lapente Durga Puja kadokave aphan ta hirjume hubesa kepilo. Lasi ilitum Karbi atum, ilitum ajutang anuttin abangphutin ta kachinghon nangji kenangsot thepik. Athe iti isi akhei le pulote ilitum ajutang helo. Lasi laso ajutang keparengverji aphan pini Karbi Cultural Society sita kapinkhat ateng pen non a-zone tin sitame ningkan 30 kechoklo. Lasi anuttin abangphutin kacherapdun pensi pini ha kechengsi pen jongsi matha pulote nonke ingtuipik helo ilitum ajutang jubat ta. Lasi riso ejang kadokave kelun kekan atum aphan ta mesen mephun pen kepachunji aphan neli Rasinja Sarpo aphan tame hirjume hangpilo. Tangte nangli mene kachingvai abangke neliphan abangke Howraghat, lapente Dengaon KCS zone, lapente ladak Tekelang zone, lapente Langlokso. Lasi la along tin along sitame neli ahin pen abang lakh isi isi tangka ke kerap ponji aphan chesik ponlo, lasi non pini dak kevang abangke 50% abangke neli tekang ponlo. Lapen a-zone tin aphan sitame neli kecherapdunji aphan chesik ponlo, non alomso pita alanglitum pen chetongpo, lasi asapso sita kerap ponji aphan ready lo. La town angkang along mate la Mahamaya angkang along sitame Durga Puja along tin along sitame asap sap neli hirjume nanghangpi pon tha pu laso la committee atum aphan isi ketekang pon do. Lake netum dak party akam keklem ta ansose mephun me-etji aphan hirjume nanghangpi tha pu labang tekang. Den Arong jutang ahavar ahin pen pini labangso pini kechengsi nelitum Den Arong, Den Arong dedetlo, nelitum labangso Karbi Anglong angkangpi abangke labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along abang pini kechengsi kedengpon mate reception arni lo, lasi pini labangso nelitum along Den Arong havar amei along nangkahumri Karbi Anglong Autonomous Council EM akhei Sar Lunsing Teron, labangso nelitum aphan mate dak Den Arong havar amei aphan tame nangkerap pon abangke nelitum ning aklong pen kachoro lapen ning kangsam theponpiklo, lasi ansose tame alangli labangso jutang apharman, khei apharman longri longpat ansose alangli labangso aning kangsam mate alangli khei aphan kachinghon ajoine ansose tame nelitum Den Arong havar amei ahin mate arnam ahirjume padover nang, lasi nelitum ahin pen ke alangliphan akai dengpi arjon tame nelitum ahin pen tame tingni un-elo, lasi ansose alangli tame kemang ason an tame pachun pon nang pusi nelitum arnam ahirjume hang ponlo. Lapen te pini nanglitum athengno, media athengno than pon tu, nelitum pini labangso ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke nelitum Den Arong along a-unit abangke sirkep do, puvoiphit tame pining abangke sirkep pen nerkep abangke nelitum along nangchetongdunpo pusi nelitum patuve mate patumi labangso unit tour kedam pen abangke labangso angthek abang longdamlo, lasi pining ingdeng 30 abangke unit mate la terang abangke nerkep abangke nangchetongdunpo pusi nelitum ning theponlo.